Untuk plaster reunyeun na gurée. Geuplaster, seulama bata mantong kong seubab na plaster, seulama nyan teuma pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Pensiunan amal tanyoe, bang. Tanyoe na tanoh biôh tawakaf keu jalan. Selama jalan itu dipakai oleh orang-orang untuk menghidupkan nafakah, untuk mencari nafakah, menghidupkan keluarganya, selama itu pula akan sampai pahalanya kepada kita. Ai lôn beu-o lôn wakaf tanoh Teungku keu jalan. Takot lôn singoh Teungku kan. Watée lôn wakaf tanoh keu jalan, ijak ureuëng hana seumayang ateueh nyan. Jak ureuëng seumayang, adeueb ateueh lôn. Lagée nyoe kakak, iji masalah wakaf tanoh nyoe hana meudaleh ureuëng seumayang hana seumayang. Beda masalah ureuëng seumayang, walaupun awaknyan cit oh salah. Iji bék tak-tak cit. Nyoe lagée nyoe. Meunyoe tanoh tawakaf keu jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée lewat, bék ureuëng hana seumayang, bui, bui. Turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui, ma trok i. Ye, nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licek até ijak bui, watée nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugöt peungerasan. Jak bui keunong aneuk i, mangat tajak uroe nyoe mak kon, nyan licek jinoe hana lé mak kon, nyan kali. Trok pahala bui pada situ. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyang, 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 tam kepada malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan. Lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat am dua boh. Umpama, umpama nyan ka hana o jih. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Piôh siat jih, pakon piôh? Na kiriman nyoe. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Geuh nyan. Ka, piôh malaikat. Alai pajoh ngon donat alai. Hana pri siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, "Bang, tanoh bang keunong jalan, bang." Tadi luwah i, mong mete, bang. Panyang i, meunurot lampôh bang aju panyang ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang, abang. Tadi teumete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 mete sipanyang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok yu, bak lé kupula bak pineung gu, kupula bak pineung na bak pineung bitara le lôn pulai nan tunggu. Bak pineung aku nyang rayeuk manfaat tu tanyoe tengok. Jok ju, padit mete boleh? Mong mete, ajok ju. Teungoh ka pakat ngon-ngon ka lom. Nyoe na jalan-jalan baru ka pakat, ikan si kalum lôn tanoh lôn, tanoh kalum. Oh, hana ikhlas tanyoe Teungku kiban Teungku, hana ikhlas tanyoe Teungku kiban. Bak bék areh jok ju. Meunyoe wakaf nyoe bang tapreh ikhlas, kiamat tanyoe hana pernah ikhlas. Trok kiamat hana ikhlas, payah, payah ikhlas ha. Kiban cit hana ikhlas jok ju. Na pahala Teungku? Na, saboh. Kalau tanyoe tawakaf tanoh, hana ikhlas, teumeu pahala saboh. Peue pahala? Pahala lawan kriet. Talawan kriet meupahala. Geuh nyan. Hana peue-peue. Ulôn kupreh ikhlas-ikhlas lé Teungku, kupreh ikhlas batin lôn Teungku, baru kuwakaf Teungku. Iji cit beudeumpôi-deumpôi beu ikhlas tanyoe beutôi, tapi untuk tapreh ikhlas nyoe bang, meunyoe lagèe model-model tanyoe hana peue tapreh. Kana niet phon dong karena Allah lheueh nyan meucawo bak saboh alam ka jeuet ah. Walaupun lagèe tanyoe umpama kon taikat keubeue bak paténg. Asai ka taikat bak paténg hôi wék-wék deh. Nyan dong. Nyoe tapreh ikhlas, pajan ikhlas, ha, hana pajan ikhlas. Jak meuteugit. Bah Jumaat. Mé péng 10 ribèe. Mé péng 10 ribèe. Tuan meuteugit pikiran nyang rukok ka habéh. Jok seudeukah peubèk, jok seudeukah peubèk. Nyoe kujok seudeukah 1 ribèe, payah cok 9 ribèe. Pakri tacok lam céléng. Kujok hana rukok, rukok hana, rukok hana. Nyoe kujok hana ikhlas lom. Bah keuh daripada hana ikhlas, gèt bèk kujok. Bèk lagèe nyan. Cudok ju hana ikhlas, bak bèk ikhlas, kucudok ju bah keunoe. Lagèe nyan. Na pahala? Na. Lawan kriet nyoe. Lagèe nyan. Nah, kan? Ngon Tuhan na. Hana nyang larang ngon Allah Taala, geubala. Jangan takut beramal. Memang kita dituntut ikhlas. Tapi memang kalau tidak bisa ikhlas, apa daya? Buet wakaf nyoe kon buet miet-miet ah. Wakaf keramik 100 kotak. 100 kotak berapa? Kali 65.000 ataupun 80.000. Nyang keu nyan takali? Maté tabileueng péng? Sawal lé meumang lam jong pan rong ploh. Teuingat ju tanyoe nyang tajok keunoe dah honda baru. Teumo tabung. Peuteun lah, peuteun. Juk, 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 honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, honda baru, juk. Hana ikhlas, han keuh, tapreh ikhlas. Betapa banyak bangunan-bangunan tanyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum terbangun dengan sumbangan orang-orang yang tidak ikhlas. Tapi bermanfaat bagi orang banyak. Nyan jih. Dah ya? Abang bapak ibu lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kemudian tolong nyang na, nyang hana meusambung udah nyoe, udah nyoe ka maté bunoe, yaitu wa waladun salihun yad'u lah, anak yang salih yang senantiasa mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Abang bapak ibu lôn tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe meunyoe na aneuk bak daya. Ya, walaupun hantom jimeudoa aneuk geutanyoe, item seumayang mantong, ka jeuet na. Itu'oh cara seumayang, itu'oh bateue seumayang, syarat dan rukun dia tahu. Seumayang jih, hana meudoa geutanyoe, hana masalah. Pakon? Karena geukheun lam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak yang dia lakukan, pahalanya bagi dua dengan orang tuanya. Pensiunan pahala cit tanyoe. Sedekah jariah yang paling sempurna nyang keu tadidik aneuk bak pesantren. Hana putôh-putôh, bang. Aneuk tanyoe umpamai meudoa trok keu tanyoe, aneuk tanyoe beuramal trok keu tanyoe. Kemudian aneuk tanyoe na murid, murid na beuramal, murid na trok cit keu tanyoe. Kemudian murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid keu tanyoe trok keu tanyoe lom. Pajan putôh? Hana pajan putôh. Berusahalah untuk mengantarkan anak-anak kita ke dayah-dayah. Oh, han inoe pat laén. Oh, han pat laén dak keunoe. Han inoe dak laén. Nyang pokok lam beuet. Lam beuet. Tanyoe bèk meupaké-paké teuh tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah ho. Malam nyoe teumasuk ulôn pidato nyang paleng teuharu lôn. Ceuramah paleng teuharu lôn. Kata-kata sambutan dari pimpinan tanyoe. Meunyoe han awak nyoe keunoe intat ho laén. Itu tanda tawaduknya seorang pimpinan. Tak mementingkan diri sendiri. Sebab tanyoe meunyoe ka péng ujong, péng ukeue, péng ukeue, teutap meunyoe gob maju, hana mangat até nyan. Adak peutunggu. Dan jeulaih-jeulaih nyoe, jeulaih-jeulaih ju. Nyoe hana tutup malam nyoe. Oh, beungèh awak nyoe, bèk ho lé tanyoe. Mampu susah dah. Ilôn pih kugalak that silôn jak keunoe meunyoe hana diundang. Nyoe undang lôn jak cit lagèe nyan. Kon na, na, nyoe bèk na. Bèk na. Tanyoe tugas tanyoe mendidik generasi. Lagèe nyan. Jangan mencari kesempitan dalam kesempitan, karena iblis ketika itu berperan di dalam perbuatan kita. Abang bapak ibu lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue panyang dak nyan, leupah luwa tu. Dah lah ya? Kan? Intat bak beuet aneuk, intat bak beuet aneuk. Lôn aneuk lôn kuliah teungku, kiban teungku, hana masalah, jok ju kuliah. Ka kuliah, kuliah ju. Nyoe adik-adik nyang kuliah, kuliah ju. Kami juga butuh kalian nanti. Aneuk kuliah peureulèe tanyoe, aneuk beuet peureulèe. Kalian yang kuliah-kuliah di Banda Aceh yang sekarang pulang ke sini, teukeudi na pesantren-pesantren yang na ngon tanyoe inan, jangan kalian itu merasa minder untuk masuk ke pesantren. Itu tempat kalian juga. Teumpat awak nyoe cit. Bèk enteuk meuteu'oh-teu'oh, lôn aneuk kuliah, malèe lôn tamong lam pesantren, awak nyoe oh keu teungku. Bèk lagèe nyan. Tanyoe ureueng Aceh teungku mandum. Awak han seumayang, teungku lôn hana seumayang. Teungku hana seumayang berarti. Tanyoe teungku mandum. Jangan minder kalian. Dan kita aneuk-aneuk santri nyoe, tanyoe aneuk-aneuk santri dek, jangan rendahkan kawan-kawan kita yang ada di kuliah. Aneuk kuliah bèk pupèt ngon ureueng nyang jak beuet, nyang jak beuet bèk pupèt ureueng jak kuliah. Tanyoe sama-sama membutuhkan, saling berkekurangan. Kelebihan tanyoe, tapeurunoe aneuk kuliah. Kelebihan awaknyan, peurunoe ma bak tanyoe. Na satu sisi kita lebih daripada mereka, di sisi lain kita kurang dibandingkan mereka deh. Kamoe nyang jak beuet, peurunoe awak nyoe jak seumayang. Awak nyoe nyang jak kuliah, peurunoe kamoe cara tarek maté. Ya. Untuk ukur asoe dalam tanoh hana ikeu lam kitab. 4 kali 5 kali 20 kali 5 kali 30. Berapa isi dalamnya? Mati-mati. Kan nyang masuk kuliah dia peurunoe. Boleh nyoe. Makanya meunyoe teungku-teungku, meunyoe hana jaroe mati-mati, anjo. Pakri sang kata bagi jeukeut. Peue tapeuaré mandum, tapeukat mandum. Trok syedara tanyoe bak tanyoe, "Dek, teungku, oh, lôn na jeukeut keudè, teungku. Leubeh kureueng, teungku, kon dalam sithon nyoe meuteumé péng lôn 150 juta. Lôn ingin mengeluarkan zakat, zakat." Ah, cok ju aré. Ada tukat. Nah, itu kau jaga fitrah, ha? 2,5%. 2,5%. Beuda tu'oh hetong 2,5%. Bèk enteuk beuda kheun nyan, "Bang, berarti jakeuet bang 2,5%, bang." Nyang keu teungku 2,5% apa dit? Pokoknya 2,5. Nyang keu, nyoe 150, ngon modal, ngon laba dalam thon nyoe. Padit lôn peuteubiet 2,5, nyang keu 2,5. Nyai cok péng pasal lam keureutah tinggai nyang meusaleuem mana juk dia. Tanyoe beumuphom tanyoe. Beumeungerti. Maka inyoe keu kadang butuh tanyoe adik-adik tanyoe nyang kuliah. Awak nyoe nyang bak akper, awak nyoe nyang bak akbi, nyang jurusan kebidanan. Meunyoe hana awak nyoe soe ma tukang tanggong jih meulahé ramé. Tiep thon na ureueng. Kamoe teungku jak jeuet keu bidan keunan bak awai lom. Na buet laén kamoe. Jih lagèe nyoe. Jih nyoe deh. Kita ada lebih di satu sisi. Kita juga harus akui kita kurang di sisi yang lain. Hei. Jeuet keu akper perawat. Nyang culok-culok impus tu. Perawat. Di mana diajarkan culok impus? Bak kuliah. Tanyoe, tamat kawakib tabeuet, taculok impus, seulamat pasien. Makanya jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Nyan, nyan tu didik batin tanyoe deh. Tanyoe teungku, hana mandum paih tanyoe. Aneuk kuliah meungon ngon teungku, teungku meungon ngon kuliah, aman nanggroe tanyoe, aman gampông tanyoe, saling menutupi kekurangan masing-masing. Adik abang, bapak ibu tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, untuk mencapai anak yang saleh, intat aneuk tanyoe bak dayah. Nyang kuliah, kuliah ju peuselesai. Bèk awak ju peuputoh. Ilôn teungku payah kuat beuet teungku. Lôn aneuk agam tabeuet. Lôn mak lôn ka tuha inoe mak. Ya lôn ka tuha cit. Pi keudi meuninggai ayah lôn teungoh, toh tukang baca doa keu lôn, toh tukang baca doa keu ayah lôn, lôn oh keuneuk baca doa. Bèk lagèe nyan. Kiban cit, awak nyoe kuliah beungoh kuliah ju. Di samping nyan awak nyoe beuet ideh. Di Banda Aceh, di pat teumpat kuliah awak nyoe di Unsyiah kah lain sebagainya. Bukankah teman-teman kalian ada yang ustaz? Ngon-ngon awak nyoe na nyang ustazah. Ambil waktu saboh, cok watèe saboh meurunoe. Malam, bèk lalè awak main game. Nyoe ék han ék duek bak kafe, ék han ék duek bak kafe, kupi saboh, wifi nan free. Duek sampai teungoh malam. Kumong mata beungoh singoh. Hana manfaat. 20 tahun ke depan dek kampung ini di tangan kalian. Meunyoe meunan peukumong-kumong mata malam paki keu naseb gampông 20 thon ukeue, kok habéh kumong-kumong buok teuôt mandum dah singoh. Belajar kalian. Mono. Itu tak, nyang keu lôn payah lôn mari. Kamoe bahasa kamoe ideh kon gaya gas ya kamoe ideh. Gini ya, belajar kalian sebaik mungkin, dak jeuet kalau bisa jangan khianati orang tua kalian.